Karbikuru searching rumamai kongchunbang Welson Tisso inut arta kejumhek ningkan Krepho aosopi aphan cholamrem bor-i der bualam ki kiklang logajok pini Welson Tisso hemkang sam kachithap damna birthemon sopin sotum awdadur kememene rajok bangso birthealong so arlo atuma phan kido ketha akemesana de mamatsi awedet khangchanglo angthan ke aphiralamlo methanga hemarlo alonganta so arlo atuma bangso kisumpen joponone det khangchanglo so arlo atum kerema de kuke ahokbetlo bonta so arlo atum ta munit mina so arlo atum sitami arengahu amana pingke sopin so atum arengahu aman ping ason thorlo bonta kopia potsi so arlo atum aphan sopin so atum kaikia mata amana ping pipon hekti derlo sopin so atum so arlo aphan kopia potsi kanghon kajin so mati kerai koma mederlo kaiki ta matsitami so arlo atum kido kitam kachirena aok jumhura somsi dokoglo tangti so arlo atum komantu lo bangso kisumgen ki joponum ji kalisi non hejong korkanti constituency ke parlo samilangso aposalo lindok teronarong inut ningkan Krepho masupia longkiran kramsa hemalong amaman cholamrem det abirka klangdera phit puthot pini Karbikuru searching rumamailong kongchunbang arpu keklem bo babangpu Welson Tisso abang difu matipong amethang ahemalong kachubi ponmek inut arta kejumhek ningkan Krepho aosopi aphan amethang ahemalong lokacholi amenpen kachubi ponmek aning sopi aphan ajo apor arakia hormopi bor-i depsi cholamrem bor-i dep walamki kiklang pen pini difu pulis arideng kaching nangalamki rat kating no puthot kiklang thu Welson Tisso lagi inut karbi aporam puthi kiklem bangpu lapen alangli inut apiso asoki do abangpu bonta alangli aninga ot adur kahino daga joksi pini hemkang sang jithap damnang kobo pini Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atau pati piponsi difu police station along Welson Tisso alam kia puthat lamhoi pidangsi puthot Pulis mati, rai komasai kia tunta, lamhoi ki pipona tingpen. Welson Tisso KKCA kongchunbang aphan, nem ingnang damsi, hem kangsam thakroto. Bangso ahut KAWJF MIP, biolit BP pen ahok bedakam sakilong wikji aphan. Sorkar aphan kehang padopon, lapen BJP rat charisong, alam chak mati, slogan Beti Bachao, Beti Barhau bualang thi. Jepableng wignang ciputa, perang kiang lo kehang padopon. News report, Karbi Daily News. Sorlo song penceng lok political atum same kadang kecerap dondo bini pipo sini litum dak dipu thana nitum ang nangkok pen dak nang litum ang no isuman alam the jai nangkok alam the kala phelo to dap het jong ni litum ajupon long lo KKCA General Secretary Welson Tisso alangli amek arta kejumhek abang phiao so phan alangli amek kelang nu cholamrem det puthak sini tum dak thana long non labang so abirta mate nang tumhan nang jonai nang koklo je alangli inut karbiaron mate karbiaron barim tang nang phoke klema bang phu bang yongsi bihek aso mara phan alangli khainu kamatha polote kado we karbiang long ara phan ko son sialang kemie to war japon thekbo hala bang so sini tum chini lapen labang so kes mate la son oso mara kes dupik pani si het jong same lang so long same la son kes phopon lo je arta ka bio so martum han ka phalang no kopi posi ing ton te dan ma non ke lockdown covid-19 apor hem hong tet long le apor hut same la sona ghotona ki ong mate ke jum put bang ke nitum sor lo song pen ke nitum ning duk pik an kopi posi ning duk athima ki duk ke boy tum si la hai ki sung phochot ke plang ki phi ke do tum ke phophe kopi por lo phophe dat ke la ke plang ki phi tum ke dokok hong bar na yok plot no hok ta churi dam yok plot kidu katum ke hong ba lo pote asabo bak nang mene pu kachumatha non hedong ke pho bang ke pho kisung ke pho tum stamila son thak lo je alang tum ke do dim network avede jok asupi phan non online exam ke pidunji pu joine si Welson Tisso hem ke amithang asupi phan bidam lo stala bang so akibidam ko bang ke Welson Tisso bang ke ali chuen dat lo covid apor stame ba online class Sumar tek dundi mene pu ning kamatha por hut tamelang dikali chu endasi meglang no detlo la sini tum ning duk lo la pena so meglang no ka chuklem da bang phu phan bangke so dak pening sai nangji insai pami kanangji athela son gotona ke dopik lo ke damtang antani tum phobom lo la pen long bom lo la pen high case odun bom lo boy phis ame tu kang sai long le matha krang diti karbiang long arat
ta tu mat hak rang titi pholo pon sila an si chini titi ta sila son bang chok chede ji ni tum so lo tum hana ke rai ko ma bang pi vek nang ji non anta ni tum isi bak tala ana kes ke ong ta meni tum hoka kang sai long le pin nang pi por lo la sini tum aphan so lo tum handa ni tum hana ke rai kom pi tha jon tu jan ma tum han se ke roi kom pi po ten tum muni tum ha pi polo ke rai kom pi ke da ke asini tum ipilo pini peni tum ipilo la pen demand lo jani tum swalo so tum han kedai kompinon la pen la biti bataw bici par hawa bang slogan ba kam ci pinon o so mara tum phanon ube ki mi tum phana kedai kompi vek nang ji tani tum demand pon lo komentu se alang iphan lason khotna ke kidol lason la bang so khotna bang ke pan ni silo 22 ajo 10 baji po se la victim dum bana ke than lo ke so ngi podar bang phi bang taring ko rahini ani si la bang so khotna bang pholo ate hoptai si phan online class aphan po se la apai tum bang ke bidun la hoptai siang bong lo Welson Tisso bang ke la sia lang li ni li puthui bang ke alang li yong si alang mu pen je than ta do la victim tum ta alang li ke la so arna ma kam claim ate la so ron ke claim ta practical claim pik po si po non ta training people lang phan je nang phan ki hukai no ni tum chuk ni chuk claim dat po sita me nang phan ke doctor medical report nang la ke negative sin nang klangi po si ther lang phan people la sa lang chuk claim clear ko alang phan okang do long isia bg pi chok po si je than la sila son lo polote la ke medical report nang tum klang kle ni sila so kes ke hai po sila family tum hanta training pi po si ni li tum pen la so details bang long